Verdi ki sta li na Mérika ku ansiedadi di ba risensia, di ba vota, di mudansa i abrasa es komitiva total Francisco nos lider. Modi ki bu atxa kel movimentu la antis di nu entra na profundidadi? Alex, e mais un bes boa tardi. Alex, foi txeu, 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 txeu importanti es digressão di komitiva di PAICV a Estados Unidos. Pamodi mesmu anos li na Estados Unidos, undi ileisons internas di PAICV foi foi duru. Foi duru pamodi staba militantis i tipo N ta fla, ka ta fla divididu. Pamodi o ku ten ileisons internas, ten pessoas ki ta fla so ok, nu ta apoia Nuías, nu ta apoia Francisco, então portanto staba la un tenson dentu di PSV pamodi kel ileison. Então portanto i era undi fika alguns máguas. Então era muito, muito, muito importante, grande Nuías Silva, grande Francisco Carvalho, como dos grandes profissionais dessa área. Portanto, pa xinta, fala ku membros di PICV e que é pa mostra povo ma realmente e ma depois de eleições internas ma tudo kuza ma sta campeão ma PICV é um só. Sima Nuías fla, PICV é um só, ganhar ou perder. Portanto, nu ta junta ku kel ki ganha, nu ta movimenta nos partido. Palavras de Nuías Silva Guedes. Então, portanto, kel ki nu sta ta odja li, Alex, e é ka nada más ki miuka e N ta speraba, ma cedo ou mais tarde, e tinha que ten, ki ta acontecer. Agora, é importante es mostra povo, assim, sima, por exemplo, es bem junto, e, es ta anda pa comunidades, es união li, pamodi pa tra kes dúvidas ki staba, e não só tra dúvidas por lado di PSV, e também para aquel campanha falso di MPD, di kria narrativas ma PSV é um partido ki sta dividido, é um partido ki sta quebrado, só pamodi militantes dja junta e pa kel movimento que é pa resgata Cabo Verde, que é mesmo pa tra MPD di poder. Não, oh, esse é falso, oh, esse ta falaba aquele di aquele gosta de une, ou esse falaba aquele outro di aquele outro gosta de une. Não, é ka nada disso, pamodi, Alex, pa nu relembra ali, pa ouvinte relembra ali, nhos divulga, a favor. Ok, nhos divulga aquele direto ali. Pamodi o assunto é sério. Ali ka sta na brincadeira. Então, o que que está acontecendo? Eles têm memória curta, bom, mesmo eles têm um atual ministro dentro de MPD, que é ex-embaixador de Cabo Verde na Portugal, que é Eurico Monteiro, que abre boca, que fala a voz alta e bem clara, mas MPD é um partido de parasita que tá, entra na governação de Cabo Verde, portanto, para usufruir de propriedades de governo e enriquece suas próprias famílias e seus bolsos. Palavras de Eurico Monteiro. Esse tem mais um militante que es briga, que es luta para ir no processo de crer, que é Michael Lobo, que fala também a voz alta. Este MPD é a pior governação da história de Cabo Verde de todos os tempos. Esse menino bonito, mas mesmo assim, esse resgate Eurico Monteiro, esse foi o embaixador, esse foi o ministro, esse aponta e Michael Lobo para o processo de crer. Você entende? Quer dizer, a nós onde não passa por eleições internas. Você entende? Povo já decide não une para pôr aquele candidato que ganha, eles estão criando uma narrativa assim para tentar, tipo, atacar o avô, ataca outros e figuras que não quero mencionar esses nomes, bom ser na direto, tem que mencionar o nome. Você entende? Para pôr, tipo, uma estratégia e fraco, uma estratégia de hipocrisia sem noção. Cambada Sim. de hipócritas, Alex. Yuka, un koza inpurtanti ki gentis di MPD dja kria na narativa é di un novu PAICV. Gentis, mangi é mangi ti fin du mundu. E ta pari simenti ta da na txon, ta nasi, ka ta nasi banana, ta nasi mangi. Agora, kantu Orlando Dias fla o MPD original, novu ka signifika pamodi kel otu, kel, por exemplo, abo é fidju di bu mai, bu ta prende ku bu avó, é gerason em gerason ki Cabo Verde ben ta construído. Gosi un Cabo Verde diferenti, ka si, ma é Cabo Verde. Agora, nu ka ta usa termo di kel original. Orijinalidadi, ker dizer, kel MPD li gosi é falsu. É so pa da un énfazi kela. Ma Yuka, kuzê ki bu sa ta odja di diferénsa nes PAICV li ku povu? PAICV mo ki sta na méza di tudu algen, na bar, na ristoranti, na konduson, na trabadju. Fla-nu di es PAICV ki bu odja li na Mérka. Kel di Mérka li é bonba. Fla-nu la. Alex, Alex, pa N ser sinseru ku bo, i na atividadi di, di, di Santana ki N atendi, undi staba un inxenti mesmu, foi un noiti fantástiku, i tanbe ku kel di onten na sidadi di Boston, nun spasu más pikinoti, mas tanbe i staba xeiu, staba xeiu. Epa, i feedback ki N sa ta ten pa kel ki N sa ta odja, pa konbersu ki N sa ta ten ku, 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 ku rezidentis di kabuverdianus li na Estados Unidos, pa kel ki N sa ta odja, Alex, tudu mundu sta engajadu, tudu mundu sta fokadu, tudu mundu sta prontu pa vota. Agora, sobri PICV, Alex, i sima bu mensiona li, Alex, problema ki kabuverdianu ten ki ta intendi, Alex, ninhun figura é ka iternu. É por isso que tinha Pedro Pires, se tempo dja da, dja, dja faze se grande trabadju, dja bai. Defunto Aristides Pereira, dja, dja faze di sel, dja bai. Partido sempre ta passa por remodelação. Pamo ta parse, ta parse jovens, competentes, com nova visão para o país, com novas Legacy. estratégias. Você entende? Sim. E com, com, você entende? Com novas ideias, ideologias. Então, portanto, aquele PICV que nos está hoje ali, é aquele mesmo PICV. Simplesmente é momento de que esses senhores ali, Francisco Carvalho, Neuer Silva, e Clóvis Silva, e Luís Pires, e Janir Ofer Almada, e companhia limitada, gostem de ser honra de Curibajão, de bem de mensos de casa, de bem governo Cabo Verde, resgata Cabo Verde num outro rumo, dentro do projeto Cabo Verde para todos. É simplesmente isso. É que nenhum novo PICV não. É aquele mesmo PICV. Você entende? Com frutos. E cima vou falar, ou tá planta mangue, tá nascendo mangue hoje. Você entende? Tá dando tá come, depois tá tornando nascer outro mangue, mas que tem de ser mangue não. É que nenhum novo PICV, é o mesmo PICV. Você entende? Com pessoas que estavam ali desde sempre, que também que vem assim, que vem de dentro de família de PSV. Porque, por exemplo, Clóvis é filho de Isildo. Você entende? Botou Janira, é filho de David Ofer Almada. Você entende? Botou Francisco. Pronto, é que na família, mas desde jovem já era um líder de, dentro de zona, de grupos que participam nele, caminhada que a gente sigue, você entende? E visão que a gente cria, ideologia, você entende? Luís Pires, ou mesmo história, você entende? E outros camaradas, sei lá. E Alex, qualquer discurso de, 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 de MPD em relação a isso, é tipo, tipo, que sabe, é mais uma estratégia fraco que quer saber para diante, que quer saber nada. É simplesmente que lá, mais nada. E, sim, Yuka. E também uma coisa importante que não odja é que ta lembran ano 90 que alguém queria mudança, queria democracia, que tudo alguém abraça aquele movimento que se fazia na 91, fazer aquela eleição, mas em 90, entrada em 91. E o que nunca te percebe, vou tentar deixar o papel assim na fora. Modo que MPD é elegido, é governo através de uma eleição. E o governo do MPD que crê sair de poder por causa e taxa para modo é vitalício. E uma coisa, aquele movimento que você está agora, ali, que acontece ali na América, lembra 90. Porque nunca não olhava partidos ali na América com alguém que é cada partido te abraça um líder. O que eu estou falando sobre aquilo? Canto boi aquele mundo, aquele multidão, na todo lugar que não é. O que eu estou falando? Alex, que é mais um beijo, claro, Alex, que é candeiro e cabo-verdianos de hoje e de xinte, mas Cabo Verde realmente me gata. Cabo Verde ten ki ser risgatadu. Vitória di PAICV, Alex, é sertu. É sertu, pamodi é ka só na Merka nau. É pa tudu ladu, é dentu di, di Kabu Verdi, na ilhas, é na Purtugal, é na Holanda, é na Fransa, é na Inglaterra, é na Estados Unidos. Alex, tudu lugar sta igual. Praticamente. Povo, bu pode odja, Alex, na bu, na, na comentários, na, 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 bu, na bus intervenções, na di meu, na di otus, na post di Francisco Carvalho, mesmo na post di, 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 uh, di, uh, Cecílio. di MPD, bu ta odja post ki es ta faze, ta ten txeu feedback la kontra ses governason. Sta klaríssimo, Alex. Alex, é ka por si, bom, san ka bai la inda, e, mas, bom, san arma menciona, é ka por si ki bu sta ta odja MPD ta kria estratégias, por exemplo, di, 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 uh, di recenseamento e ta kria dificuldades na processo de recenseamento e ta kria dificuldades pa eleição que acontece na data que já está marcado, você entende? Ta kria estratégias, é pamodi que es odja ses derrota, es ta tenta cumpra tempo, você tá ta tenta cumpra tempo pa ba ta faze mais magagogias, pa kria estratégias pa se ta recupera alguns votos, mas povo já está decidido, Alex. Vitória di PAICV é certo, povo di kabu-verdianos dja xinti kela, dja xinti ma nos país merece más e midjor, ma nos kabu-verdianos ma nu merece más e midjor, nu sta ta resensia más, Alex, nu sta ta ben ten rikórdi es anu, pode skrebe na papel, nu sta ta ben ten rikórdi di kabu-verdianos ki sta ta vota na diáspora e dentu Kabu Verdi, simplesmenti pa risgata Kabu Verdi. Kel-li é un koza inpurtanti ki bu pâpia, Yuka. Rekórdi na votason, reduzi abstenson i tanbê resensiamentu di algen ki ka sa kriditaba más. Nton, u-ki nu ta odja li sin, u-ki bu sa fla, Francisco Carvalho traze vida pa kes algen ki perdeba speransa ô ki es skeseba di ses speransa, di kes algen ki dexa di sunha. I gósi, é pur isu ki nu debe labanta nos tudu, ka inporta na undi bu sta, é un Kabu Verdi para todos. Agora, mas un kuza ki N kre papia ku bo, Licine, e modi ki bu sa ta odja es resensiamentus li na Stadus Unidus di Amérika? Sima Francisco ben li, bu ta atxa ki e ta faze kon ki más algen ki staba un kuzinha na dúvida sin pa odja purki líder sta dentru di kaza, kapiton dja sta na barku, barku dja sta na mar ta anda. Bu ta atxa ki nu ta fika ku más algen pa resensia ô más interesi ô resensiamentu ta mantê no mesmu ritmu? Kuzê ku ta atxa kel tudu balansu la sin la? Alex, é más di ki óviu, é sertamenti ki ki sima bo bo staba, bo sta na tudu kes iventu, bo odja engajamentu di komunidadi. Bo kel é un pergunta ritóriku. É kel é un pergunta ki bo dja sabe risposta. Não, tem que ouvir também. E, Alex, si tudu algen dja odja-l, imajina mi ki sta por dentru. Bu sta ta odja? E mo ki N ta fla, Alex, ka ten dúvida, não resta dúvida. Alex, ami so mi la prezenti. Munti algen fla, Yuka, N kreba mi ku nha família interu pa nu ba risensia. Pamodi txeu algen inda ka ka sabe di kel prusesu li, pamodi sinplismenti i ka sta fazedu un trabadju di sensibilizason en kondisons. Bu sta ntende? É nos ki sta faze. É povu ki sta ta faze. É nos. É família na casa que, que tem noção que está fazendo, ok, deixa eu levar minha família na fazer, é bom na direto, é mim, é aquele outro, é aquele outro, é nossa fazer. Pamodi, e direção de crer, que está fazendo nada. Pelo contrário, se, se, se aquela era essas preocupações que está fazendo, que se criava e posts dentro de cada zona, tipo New Bedford e Providence, Pawtucket. Não, Maica Lobo que tem coisa trancado, mas MPD se insiste na Maica Lobo que escapou. Alex, simplesmente pamodi é ka di ses interesi, es mes ka ta ganha. É ka aí es menos alguém vota, é melhor pa es. Recensia vota, é melhor pa es. Só que kela é antidemocracia, kela é crime. Kela é crime. Kela é tipo, bu ta, bu ta, bu ta proibi cidadãos di exerce ses cargo cívico, que é vota num país que é um soberano e democrática. Bu ka pode, é ilegal. Kel é kuza mesmu di leba Nasons Unidas. Bu sta ntende? Ami propi N sa ta atxa stranhu ki inda ka ten un keixa di paicv i UCID dentu di Nasons Unidas kontra MPD na prusesu di lisensiamentu. Pamodi sta feiu, Luxemburgu o mesmu kuza, Purtugal nen si fala, pa tudu ladu é si ki sta. Es sa ta difikulta kauverdianus na lisensia pa vota. Tudu es Yeah. Es odja si es ta rekupera votu, si es ta ganha eleison. Kes ki sabe ma es ka sa ta ganha. Sin, Alex, voltandu a pergunta, Alex, ku vinda di, di, di Nuías Silva, kes grandis diskursus, mesmu ki ben i, asi, emosionanti, i diskursus di txeu kualidadi, Clóvis, di Francisco, di Luís, Alex, kel kuza leba povu a, a lokura. Po povu mesteba obiba kela, povu mesteba odjaba kel union, sima N fla-u na inísiu di diretu. Alex, Alex, na, ali, na Merka bu pode ten serteza kuzê ki N sa ta fla-u. Sa ben ten votu rikórdi i sa ta ben ten ser un vitória astrondozu di paicv i Francisco Carvalho. Nton bu kre fla ki ta tomadu tudu 2 diputadu? Alex, N ka kre fla non, sta fla. Nton fla el nton. Ki fla? Sta fla. Ta ben ser astrondozu. Ya, un koiza inpurtanti ki N kria tanben pa nu abordaba del, bu ta atxa ki Kel union li ki paicv mostra li na Merka e ta ten reperkuson na tudu lugar i tanbe mesmu na mpd pa muda di stratéjia pur kauza union dentru di paicv pa u ki nu sa ta odja e sa ta parse un koiza un novidadi fresh one bu sa ta odja purki ben di un ileison turbulentu internu i i kel ileison dexa txeu mágua sima bu fla purki nu sabe ki nos é más emosional di ki rasional mas u ki N sa ta odja ki paicv axu eu é di kes úniku partidu nes últimus ténpu li ki faze un ileison internu Dispôs di un vitória di 15 kanbra, i mpd ka faze ileison ku un dirota di 15 kanbra. Mi kel-la N ka persebe. Nton, bu kre fla-nu kel union di ki bu odja li na Mérka li, e ta ben da un novu rostu, pamodi di Mérka ta mostra mundu interu, tudu lugar. Poi li ki es ben kaba pa, axu es ta sai pa otu lugar. Kel reunion li foi strondozu. Kuzê ki bu ta fla-nu sobri inpaktu ki bu ta spera pa bu odja na Kabu Verdi i na otus lugaris? É un efeitu di dominó. É tipu si un kai, tudu ta kai. É klaru, Alex, kel-li é un onda, é un movimentu imparável na kel momentu li. I dipôs, tive la onti, Alex, na diskursu di Clóvis Silva, ami N ta toma atenson na kada palavra ki es ta tra di ses boka. N sabe tudu kuza ki Neuias fla, ki Francisco fla, ki Luís fla, ki Clóvis fla. N tene tudu li memorizadu. Si bu ta lenbra, Clóvis onti fla, PAICV unidu nunka perde. Até kel ileison di Janira, nu perde-l pamodi 2 diputadu. Bu ta lenbra mi fla kel-la onti? N ta lenbra, sin, N ta lenbra. Kel 2 diputadu, N ka kre poi Clóvis palavra na boka pamodi el ka mensiona nomi. El ka mensiona. Nton ka bu mensiona. Bon, nomi N pode mensiona. Nau, ko mensiona. Ko mensiona. Bu ki faze, bai livri, pronto, bu faze bu. Analisa, kel 2 diputadu, é klaru ki en referensia a Júlio Correia e a, e a Filu. Bu ka sabe, nu ka sabe, nu ka sabe. Bon, kel é nha análise, ele ka fla nomi. Ok, kel é bu análise, ok. Mas, tem forma de outro, nu tem o Júlio Correia ki trai partido, ki, ki ba apoia MPD, Bu ta ntende? I nu ten filu ki ka ki ka da kel suporti ki debi da. É pur isu ki el fla, PSV unidu nunka perdi. Nton, purtantu, na kel mumentu li, Alex, bu tene un PSV fresku, joven, ku ideias, motivadu, fokadu na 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 Kabu Verdi, prontu pa ben leba Kabu Verdi a otu rumu. Alex, i tanbe sima bu odja, mesmu na kel mesmu diskursu i di Luís Pires, i sima el fla, Kabu Verdi oji ki ten el ta ba anda é infrastruturas kriadu. Pa PAICV. É barragens de água que fazedu, é aeroportos que fazedu na Boa Vista, na São Vicente, que dadu um outro Na praia. Praia. Então, portanto, a PAICV, a MPD, acha Cabo Verde na bom caminho. PAICV entrega-lhe e país na bom caminho, que o barco tá funciona. Ferry fast Linha, ferry. Sim, fast ferry, com nos linha aérea. Que grande coisa, mas muito mais melhor. Muito mais melhor, mano, porque ele era grande coisa. Ele não existe. Praticamente. Então, você entende? MPD, Alex, que tem nada, que tem nenhum assim, obra para não fazer, não. Parabéns, MPD. A MPD também ser lembrado de MPD para um monumento que está com vista para Jamaica, onde cabo-verdianos está mora, na Casa Lata, que tem luz, que tem água, que tem comida, que tem casa-banho, que tem nada. E aquele monumento próprio, único Nem estrada. Já, você entende? Que tem nada lá. E fica riba de Jamaica próprio. Lá de Jamaica, botou você por riba assim, botou um monumento de 1,5 milhão de euros, no momento que o país está na crise, única cabo-verdianos, logo se abaixo, se morado num condições ou numa pobreza extrema. E Yuka, bu fala na união de PAICV. PAICV, não te comenta, acaba bu te dar boa opinião também. PAICV está riba de um terra fértil. Todo mundo quer mudança. Claro. Então, o que é que te acontece? Que o PAICV, que perde aquele 12 eleição, é que tinha povo que ele terra fresh one. Se uma gosta ali que não tem internet, se não está fazendo as campanhas, se não está fazendo cobertura, se não está post, não está dialoga, idosos, idosos, querem mudança, idosos, querem mudança. E você tem acesso à informação na internet. Idosos de 70, 80, que te sigue live. É que sou de meu, essas. Então, quer que limite você está falando para PAICV? PAICV, nós temos tudo para ganhar maioria qualificada. Se mas está, ninguém quer. E PAICV tem uma responsabilidade porque o povo está com Francisco Carvalho. Então nunca não olha PAICV abraçado para o povo cima do assim. Porque que líder Francisco Carvalho, ele que traz o povo para PAICV. E nós nos atendeu um voto de confiança para PAICV, que é só Francisco. Não ia estando atrás, porque fazia grande trabalho na Fogo, e também deputados no parlamento, Clóvis, Janira, tudo essa própria, nós todos a sofre. Então, isso tudo apresenta a solução. Mas só que líder é Francisco Carvalho, que nos teu alguém está mais concentrado nele. O que PAICV tem na mão é um voto de confiança. E aquele voto de confiança que o da PAICV nunca mais, nunca está dando nenhum partido que bem trabalha para o povo. Porque nunca me se, nunca me se ser partidário, nunca me se ser militante. Ser boa mulher, bom marido, boa casa, bom filho, boa família, boa comunidade. É aquilo é que é a transformação que nos faz. É por isso que o PAICV, na minha opinião, tem uma responsabilidade de confiança que diáspora está dando. O que é que você acha? Alex, e, mais um beijo, Alex. E, é mais do que óbvio, Alex. Mas Cabo Verde, e durante 10 anos de governação de MPD, o Estado está a ser desgovernado. Não olha, fazer dezenas de promessas que foi realizado e ainda torna a fazer no segundo mandato que foi realizado, Alex. E, De bem terceiro promessa. É mentiras e mais mentiras e É manipulason di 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 pesoas i asi di di pesoas ku ménus kapasidadi di intende realmenti kuzê ki sta ta pasa, bu sta intende? É konpra di votus, é é munti kuza, Alex. É é mesmu gravi, é tristi pamodi M MPD es é konsienti di kuzê ki sta ta pasa dentu Kabu Verdi, ma es es ka foi kapaz di rizolve prublémas di país, mas ma sin es poi país kada bês más na prubléma. Tem, Undi tem evidência, evidência. é, é bem documentado, por exemplo, mas não tive um hospital, você entende, que, que foi financiado, que, que, que tem um hospital que tem nada, cabo-verdiano está, tá passa por situação de saúde complicado, complicado. Outro está morre porque não tem nem mesmo condições, nem de bem que chega a Senegal para trata, que tem condições. Você entende? E, e, e nossos transportes, Alex. Botou aí turistas também tá fica trancado nas ilhas, na barco e no avião. Cabo-verdianos que, que tá vivem no estrangeiro, que estava a fazer visita no país, Alex. E, você tá, e, e, tudo, e praticamente tem luz, tá fica também toda hora. Luz, água, tem dia que tá tem. Hoje dias na, na, na Brava, que tem nem água na partilheira na Ilha de Brava, como que tem transporte para levar produtos alimentares. Na Sal, com falta de tomate, de aquele, de aquele outro. E na São Nicolau, que tem camping gás, na Fogo, que tem camping gás. Portanto, Alex, você está passando por, por, por sérios problemas dentro de Cabo Verde. Então, portanto, e PAICV, de onde é que esses fracassos lá, de onde é que de onde é tudo que as dificuldades ali que uh, que MPD só tem. É por isso que o povo já torna repusta na PAICV. E PAICV tem um trabalho, tem um trabalho grande, grande, grande para bem fazer. A minha única coisa de minha parte, que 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 está falando para para a governação, para dirigentes de PAICV, é para modo durante aqueles anos ali, mal que Cabo Verdeanos passa, retrocessa que país retrocessa. A nós, fora de minha vida política, nós tem filho, nós tem mãe, nós tem amigos, que é cabo-verdianos. Se nós sabe, mas não se está põe lá, mas nunca se também tem um governação que mim acredita, mas também tem. Mas aquela mensagem ali tem que ser falado. Mas nós que se também faz muito mais melhor, com o MPD nada que faz. De que MPD desgoverno durante aqueles 10 anos ali, o já não junta com nós, não se tudo engajado para não resgata Cabo Verde, nós deixa MPD lá então, eles da barco na rocha, país cabo de um vez para sempre. Vamos lá, Cabo Verdeano jamais, é o povo que sofre, tchau. Já está bom de sofrer na mão de governantes. Basta. E se E, está piora cada vez mais, pode bem ter outras consequências mais graves. Amor, cabo-verdiano está ganhando inteligência, tem acesso a coisas que estão acontecendo no mundo fora, sima na Burkina Faso, na Mali, na Niger, na El Salvador. Nunca está um povo já assim desinformado, mas como hoje em dia, se Alex ali, com, com, com social media, com acesso que não tem no mundo, não ganha informações, não ganha mais, mais sabedoria, mais inteligência. Quem é que sabe mesmo saber governa Cabo Verde? Para ser ganho pessoal, para ser família. Pensa também, se me faz equações de caixa econômica, também de ministros, meio de partido que também que estava a cumprir. Por exemplo, banco de, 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 de governo de país. INPS. Então, governantes meio que também para trás estava a cumprir. Que esse tipo de governantes lá nunca meste. Nunca meste. É por isso, mais um vez, nunca está cansa de falar aquela coisa ali. É muito importante não ter separações de justiça. Nunca pode bem ter um procurador-geral da República dominado por nenhum governo especificamente, que no caso de Landim, que é dominado por MPD, Ulisses Correia e Olavo Correia. Que está Yeah. fora de fazer, você entende? Ninguém que estava a tribunal e não só, ainda está manda para perseguir. À vontade. Uma coisa, Yuka. Ontem, hoje, e deputado Clóvis tá fala sobre a, a Pires que tem água na partilheira na Brava. Pamodi ka ten barku, ka ten transporti, é tristi. Pamodi nu ka meste ten barku pa ten agua na partilera. Nu pode transforma nos agua di mar, nos dentu di mar, pa nu ten agua dosi, ki propi kel agua ki sta na Brava ka ta kaba nunka mas. Ki na tudu ilha ten asesu a kel agua di mar pa tra sal i ten agua putável. Kel é un di kes ki Fresh One Francisco Carvalho debe pensa. Agua ka debe ser transportadu. Nu ten agua, anos é dentu d'agua. Kel é nha pontu di vista. Ma nu bai pa mas un otu pergunta di sin sobri es situason di sima Francisco dja ben Merka li. Nu sa ta faze un supozison, nu sa ta pripara, nu ten ki ten vizon di águia. Ku kel tudu movimentu ki dja ten ki dja da rostu, ki nos imigranti dja nu mostra li na Merka, nu ta spera ki otus ta mostra na ses kumunidadi. I kuzê ki bu sa ta ben odja ora ki Francisco txiga Kabu Verdi, sabendu ki el sa ser pirsigidu? Kual kuzê ki bu ten di fla-nu sobri es pirsigison di Francisco ki ami N sa ta odja? Es aumenta kapital pulítiku di Francisco. Kuzê ku ta fla-nu sobri es pirsigison, es injúrias, es inkriminason di inpugna Francisco pa ka konkore pa primeru-ministru? Kuzê ku ta fla-nu sobri kel? Alex, ku tudu rispetu pa tudu dirijentis di PAICV, ku tudu rispetu pa tudu kabuverdianu, Francisco Carvalho na kel momentu li é insubstitutível. Ka ten substituto pa Francisco Carvalho na kel momentu. Sima bu sabe, algen modi mi, modi bo i txeu grandi númerus di Kabu sta ku pé pé. Alex, un feedback li pa tras, djobe la. I no algen ki sa ta papia la na otu lugar. Ya, ok. Sim, Bu Alex. xinti avontadi. Então, e kuzê ki sta ta pasa? Grandi númeru di kabuverdianus sta ku Francisco Carvalho, ki ka ten nada a ver, por exemplo, ku PAICV, ki ka ten nada a ver ku poli ku partidu nem ku nada, pamodi es odja ma homem sta na kaminhu sertu, ten ideologia, ten projetu sertu pa Kabu Verdi. Que Cabo Verde para todos. Sobre perseguição de MPD, é mais um vez estratégia. É um ato antidemocracia, que no século XXI ka pode existir na nenhum país democrático. É sinal, é rumo de ditadura. É que nada mais estratégias di tenta inpidi un kandidatu ki dja odja ma povu dja abrasa, ki dja odja ma na urna ten un vitória sertísimu di Francisco Carvalho y mpd dja marinba na puder. Dja es atxa ma Kabu Verdi é di ses. Sa ntende? Dja es kria estratégias mesmu, es ta faze di tudu kusta u ki kustar pa es inpidi Francisco Carvalho di kandidata pa odja inda si es ten algun speransa na vitória. Ma mpd ten ki ntende ma es, ses dias sta numeradu, ma dja kaba, se fini. Mpd ka ten txansi mesmu. Kuza ki es meste faze gosi li é rispeta dimokrasia, rispeta povu kabuverdianu, rispeta, rispeta partidus, paicv, UCID i kes otus partidus. Sa ntende? Dexa ba urna, odja la kenha ki ta ganha livrimenti, dexa povu disidi. Non pa ben panha un prokurador jeral da repúblika pa fika ta dumina, pa fika ta manda mo katxurinhu ba rebenta porta kamara. Nu fla ma faze kel-li. Imajina, Alex, mosu mi ta ripiti, imajina, Alex, es ben fala di Gamboa, imajina. E ta klaru ma es ka tene, ma es ka tene mesmu argumentu. Un festival di Gamboa, un festival ki pratikamenti é grátis. Un festival ki munisípiu ta faze pa artistas ganha dinheru, pa gentis ki ta bende ganha dinheru, pa hotel ganha dinheru, pa ristoranti ganha dinheru. É un investimentu ki bo bu ta faze, Alex, na munisípiu. Sa ntende? Pa pesoas ganha. I non so, tanbe pa bu selebra munisípiu di sidadi. sima ta selebradu pa Cabo Verde interu. I non so, inda mas ki ta pon mas preokupanti e ki Gamboa, Alex, Gamboa ten kintu orsamento mas elevadu di festivais. Bu ten Baía das Gatas, pur izemplu, ki ta gastadu mas di 1 milhon di euro. Dja txiga anu ki dja ba kuazi 2 milhon. Alex, mi ta faze iventu, mi sabe tudu artista kantu ki kusta i N sabe kuze ki, N ten noson kuze ki é un produson. Bu sa ntende? N ten noson di tudu isu. Bu sa ta odja? Oi, dinheru, por izemplu, ki ta gastadu, oi, bu ta bai, por izemplu, dentu, dentu di Ilha di Santiagu, bu ta bai a zona la, Câmara di, di MPD la, la fora, pa la di Santiagu, a, mo ki é nomi kel Câmara di MPD la? Calheta São Miguel. Thank you. Bu ta ba Calheta, Calheta ten un festival mas karu ki Gamboa. Ba djobe ku populason di Calheta, ku sidadi da Praia. Bu sa ta oia, Alex? Panha kartaz di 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 Calheta, bu kompara ku di Gamboa. E ten un orsamentu mas grandi. Mesmu ka ta kompara. Sem fala na kes otu festivais, só pa bu ten noson. Nton, portantu, Alex, foi un grandi fai. Bu ta klaru ma es ka tini, bu ta klaru ma es ka tini kau di pega. Ma es ka tini kau di pega. Ago ben tenta ben pidi kontrolu na un tiketi di 200 skudu, sabendu ki bo bu tini un prosesu dentu mo di un disviu di dinheru ke Kabu Verdi inter ilhas, undi bu tinha Fast Ferry ta presta bon sirvisu entri ilhas di Kabu Verdi, bu panha, bu tra di merkadu, bu ngosta pa la, bu ba kria un impreza ku purtuges, bu da dinheru, bu ta da 20 mil eru tudu santu dia pa Kabu Verdi inter ilhas, mesmu asin ka ta konsigi presta un sirvisu en kondisons. Ta larga kabuverdianus riba kaxi, ta larga produtus alimentaris riba kaxi ta straga. Produtu ka ta txiga na ilha na ora, sima nhos é kazu di Brava, San Nicolau, ki un ka ten agu, kel otu ka ten tomati, kel otu ka ten kanpingas, kel otu ka ten nada, munti kuza sa fika ta fadja. Sa ntende? É la ki MP, ki, ki, ki Procurador-Geral da República debe bai ba investiga pa kes disgrasiadus la na tribunal. Ta ntende? É ka ba ronba porta di, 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 di Câmara pa ba investiga e uh, pa ba investiga, corre tras di, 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 uh, di vereador di cultura, corre tras di vereador di urbanizason, ta ntende? Corre tras di Francisco Carvalho. Modi, kel é perseguição, kel é meste para. E MPD tem que entender um coisa. MPD ten ki ntende mas un kuza, Alex. Perseguison a Francisco Carvalho, Assange, da papá un garafa di agu, favor. Perseguison a Francisco Carvalho ka sa ta da ka sa ta ben da é nada pamodi povu ka ta ben aseita. Povu ka sa ta ben aseita isu. Aí é ki sta. É es ka sa ta oia prubulema ki sta mas pa frenti, Alex. Es MPD, MPD sa ta brinka ku lumi. Kel-li é otu tipu di kabuverdianus. Pirsigison a Francisco Carvalho pa ben pega pa ka dexa kandidata ta da prubulema. Ta da prubulema. Yuka, ami N ta fla sobri kel-li é muitu inpurtanti purki ami N gosta di pensa futuru. I MPD, dispos di es vinda di Francisco pa Stadus Unidus di Amérika, komu prizidenti di PAICV, komu un kandidatu tanben ki sa ben ganha es ileison, ki nos tudu nu sabe, nton nu sa ta ben odja Stória sa ben muda, purki mpd kre trava Francisco Carvalho. Se kre trava Francisco Carvalho é pamodi e kre kria se propi lei, e kre ser tribunal, e kre ser CNE, ke Konselhu Nasional di Ileison, e kre ser Konstituison Kabuverdianu, e kre ser donu di vontadi di skolha di kada un algen pa vota. Purki si mpd tenta inpugna Francisco é un golpi di Stadu, sima na Guiné-Bissau. Izatamenti. U ki N kre papia ku djenti, xa N tirmina, so pa djentis pode ntende. Na Guiné-Bissau, es kóre ku Simões Pereira pa ka konkóre, substituídu Simões pur Fernando Dias, y Simões apoia Fernandes Dias i nen PAIGC ka konkorda. Agora, ten un kiston li sin muitu inpurtanti. Francisco é insubstituível. Ka ten ningen ki ta substitui Francisco. Pur kauza nos ki sta ku Francisco, é ka pamodi Francisco é prizidenti di PAICV, é pamodi el é un líder di povu. I PAICV ten ki sabe a karisma es líder, ki é ses prizidenti, purki es é di dentu di kaza. Anos, anos é ka partidu di PAICV, pa nos é ka militanti, nu ka ten, nu ka ta bai na statutu, nu ka ta vota na partidu. Entãu, u ki N sa ben dexa li ben klaru, muitu ben klaru li, Francisco é prizidenti di tudu koitadu, di tudu imigranti, di tudu kes ki sa sufri, di tudu agrikultor, di tudu piskador, di tudu pulidor. Francisco é un prizidenti para todos. É pur isu ki mpd é ka tene alternativa de faze nada se a non ser de sta sima di lei di Cabo Verde. I nos tudu ki sta li nu debe trabadja djuntu pa nu ka dexa Ulisses Correia Silva i governu di mpd torna Cabo Verde na Guiné-Bissau. Kel-li é un responsabilidadi di kada un di nos. Liuka, N kre pa bu fala-nu un poku sobri resensiamentu, mas si bu kre krisenta algun koza antis bu papia di resensiamentu, xinti avontadi. Sin, Alex, inda N ta kontinua bu rasusíniu li. N ta, N ta fla, é klaru, Alex, é más di ki klaru ki, ki mpd sa ta uza sistema pa da golpi di Stadu. Kel-li é golpi di Stadu. Golpi di Stadu, Alex, é ka sô uza militar, sima kontise na Giné. Bu sta ntende? Bu inpidi kandidatus, nau. Bu toma país a forsa. Mpd dja dura ta pirsigi Francisco Carvalho, Alex. Odja, desdi dentu Kâmaras, Kâmara Munisipal, dja es pirsigi-l di tudu manera. Inda ben, na ileisons internas di paicv, es ben ku stória di kóta, ta mete na meiu, ta kria intrigas, bu sta ntende, ku ku kamaradas infiltradu dentu di paicv pa tenta faze di tudu pa ka dexa Francisco Carvalho avansa na kel na kel ileisons internas. Inda Francisco dja supera kela, dja torna ben. Dja es odja, dja es faze sondajen, sondajen ka da-s di ses agradu, sondajen falsu. Pô, kel verdaderu. Yuka, Yuka, para li sina só pa N fla un koza. Djenti, si vídiu korta é pamodi dja txiga un algen, dja xinta pertu di mi kuazi e tene se konputador. Si nhos odja vídiu bai nhos ta tra konkluzon ki di faktu sta un ajenda ta pirsigi es prugrama li. N ka sabe si ta kontise, pamodi na nha kaza N ten proteson. Si bai, si vídiu fitxa é pamodi sistema. Ami N sta ku nha mon li si nhos sa ta odja, N dexa nhos es advice li. Ok, kontinua. Spera ma tudu kuza sta dretu, Alex. Manti vijilanti. Sin, Alex, bu ta kel pirsigison li é ka di gósi, Alex. Dja bin ti na pontu ki dja es faze un sondajen, undi sondajen dja fla-s ma es ka ten txansi. Dja es bai, dja es bai inventa di ses. Mesmu asin, ku un sondajen ki dja es fla ma es ta ganha, es ka avansa ku data di 17 di, di, di abril, undi ben disididu i 17 di maiu pa ileisons pa legislativa. Bu sta ntende? I es sa ta kria kada bes mas pirsigison, i kel pirsigison li parse ma ka sa ta para nau, Alex. Parse ma ka sa ta para. Ma mpd ten ki ta rispeta, ten ki ta rispeta Cabo Verde, ten ki ta rispeta paicv, e ten ki ta rispeta povu, pamodi mas un bes país é ka di sel. Dja sta bon di pirsigison, dja sta bon mesmu. Gosi é ora di ba urna, dexa kabuverdianu disidi. Rispeta lei sima bo bu rispetadu bu podu la. Rispeta kel ki sta pa ben. Es ten ki ta aseita. É ka di ben fika li na pirsigison, di ben tenta i kria prubulema dentu di país pa povu kontra kunpanheru. Na kel mumentu li, Alex, N ta fla klaru, povu sta kontra kunpanheru. Bu sta ta atxa família dentu kaza mal. Bu sta ta atxa kunpadri ku kunpadri mal, amigus di infansia ti data di oji mal pamodi i i prublémas ki mpd sta ta kria. Mpd é responsável pa tudu kes prubléma li ki sta ta pasa dentu di Kabu Verdi, pamodi é es ki sta ta bende kel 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 kuza li. É es mesmu ki sa ta kria kel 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 É un arma mental, é un arma mental ki es sa ta Sim, faze, essa sa uza. instabilidade li na país. Por isso N ta apela tudu kabuverdianus, mesmu ki nhos nhos é mpd ou UCID, kel ki nhos é ki nhos ta vota nel, mas nhos ivita di prubulema, ivita di insultu, po kela ka ta rizolvi nada. Sa ntende? N sabe ma ten alguns diputadus militantis ki ta ben ku insultu undi diskaradamenti ta txoma i líderes di opozison di koruptu, di nomis di kili, di kela, di munti kuzas fora di étika pulítika, mas nhos ser intilijenti sufisienti pa nhos ka kai no mesmu kaminhu, pamodi ta fika mesmu feiu. Enbora alguns diputadus di mpd ka ten nada a perder. Bu ten kazu, pur izénplu, di Abrão Vicente, el pode fla kuzê ki el krê fla, pamodi se karera dja komu pulítiku dja kaba, ka izisti más. Éra un jóven promisor ki podia tinha un perkursu bunitu na pulítika, pamodi el ten se intilijénsia, el ten se kualidadi. Es kaba ku el. Má es kaba ku el, es ilimina-l. Na ninhun momentu ki nu ta fala di Abrão Vicente, nu ka ta, nu ka ta, nu ka ta duvida di se konpiténsia, nau. Mas é di forma ki es uza-l, ki es ingana-l, ki es diskarta-l. Abraon, oji en dia, bu sta ntende, é un diputadu, é un kabuverdianu sufridu, mi N sabe. I Abraon, i Abraon, Alex dja N fla kel kuza na retu, i Abraon di se boka mesmu, di se boka, e fla algen ma Ulisses dja kóre ku el, dja kaba-l ku se karera. Mas, ma dirota di Ulisses inda ta ben ser mutu más feiu di ki di sel. El sta sufridu. Nhos sta ta odja-l na redi susial ta fala, ta fla kes kuza ki el sta fla pamodi el ten un patu ku mpd, el ten ki ta papia. El ten ki ta papia. O mesmu kuza di Luis Carlos Silva i di kes otus diputadinhus. Sta ntende? Militantis ki fika militantis. Sta ntende? Es sta la di ses taxu, es bende alma, es ten ki ta papia. I, i sobri lisensiamentu, i tanbe N konskese kel pergunta sobri lisensiamentu, pa informa gentis, pa motiva algen mas pur kauza bo bu ten txeu informason abota del. Alex, sobri lisensiamentu, grasas a Deus, sta ta bai bunitu. Nu ten stadu ta leba pesoas konsuladu, nu ten stadu ta, ta, ta txoma famílias i nu ten stadu mesmu ta sensibiliza pesoas pa ba lisensia. Nu sta na grandi kaminhu i kenha inda ki sta ta pretende lisensia, i inda ka sta tardi, inda nu pode lisensia, pur favor, nhos kontakta-m, nhos kontakta Gracilino Barbosa, ki é Nené Barbosa, nhos kontakta Alex Évora, nhos kontakta TT, i nhos kontakta i César da Silva, ki é primeru sekretáriu di PICV di Stadus Unidus, nhos kontakta, nhos txoma otus kes ki é PICV ki ten informasons ta djuda nhos. Ami N ta djuda nhos, N sabe nhos manda mensajen, N sa ta djuda algen tudu dia. Sinplismenti nhos ta meste nhos bilheti di identidadi di Kabu Verdi, si kre kadukadu, nhos pasaporti di Kabu Verdi, si kre kadukadu, es ta sirbi, ô enton nhos pasaporti amerikanu tanbe ta sirbi, desdi ki ke ta mostra ma nhos nase na Kabu Verdi, si kre kadukadu. Nhos ta bai na konsuladu, é un prusesu muitu rapidu, é ka ta toma nen 10 minotu, pamodi konsuladu oji en dia e ta dividi funsons, si bu ba faze, pur izenplu, un prokurason, é otu bixa. Si bu ba faze, pur izenplu, un otu kuza, é otu bixa. Nton, purtantu, prusesu di lisensiamentu ta bai suavi. I non so, mesmu kel ki dura, ki ka ta dura go, bu sta ta kunpri bu mison di risgata Kabu Verdi, non so pa bo, pa bu fidju, pa bu netu, pa bu bisnetu, pa futuru jerason. Pamodi Kabu Verdi, gentis, ten ki toma otu rumu. É muitu inpurtanti tudu kabuverdianus risensia, non so risensia, bai ba vota 17 di maiu na Francisco Carvalho IPICV, vota na mudansa, vota na projetu Kabu Verdi para todos. Barku ten ki toma otu rumu. PICV ten bon núkliu, nu tene bon núkliu, nu tene grandis pulítikus dentu PICV. Para la sina. I sta algen, sta algen Fátima Cabral, ó ku odja vídeo pa bu odja, e foi é el é kre lisensia pa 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 el pode vota, sa Suzy Lopes, sa pergunta é na undi? Torna ripiti, é na Queens, xa-m fla djentis, N tivi es semana li na Queens na 300 Congress Street na Queens, Consulado de Cabo Verde na primeiro andar, ki é second floor na inglês, ki sin ku subi na elevador bu ta toma direita, sta tudu indikason la sina. Bu pode lisensia di segunda a sexta. ki di 9 óra a 3 óra, axu eu, di tardi, i tanbê sábadu, ki é di 9 a 4 óra, axu eu. Má ka nhos dexa dexa 3 óra, 4 óra, nhos bai más sédu é midjór. Agora, Yuka, komu dja bu leba algen, sa txeu aderensia di algen pa lisensiamentu, i kuzê ki bu ta fla-nu sobri feedback di algens ki ka sa ki nunka lisensiaba, ki dja ba lisensia, é através di trabadju ki nos tudu ta faze online, é através di engage pesoas pa es korida di mudansa, porque nos krê transformason, mudansa na Kabu Verdi. I modi ki abo, ora ki bu lisensia, kantu a lisensia, modi ki bu xinti? Kual é diferensa entri un algen ki é lisensia i un algen ki ka sta lisensiadu? Pode fla-nu. Alex, Alex, i na kalker mumentu, Alex, ki bu sta ta uza bu direitu, liberdadi síviku pa bu vota na un ileison di bu país undi bu nase ô undi bu pai ku bu mai nase, undi bu ta ama, undi bu ten amor pa el, Alex, é un sentimentu inormi. Pamodi, si bu rapara, Alex, ten munti povu na mundu ki ta vive na ditadura, ki ten gana vota, ma es ka ten direitu di vota. I nos nu ten, grasas a Deus. Nos país sta ta pasa pa un situason krítiku, sta ta pasa pa un disguvernason total. Abo komu kabuverdianu, pa bu sta ta odja tudu kel disguvernason li ta kontise, tudu kel korupson li ta kontise, undi bu pode ba risistensia pa bu ba vota, pa bu trava kuzê ki sta ta pasa dentu di país, pa bu ka faze-l, abo é kúnplisi. Bu sta ta kolabora inda pa distruison di bu país. Ami N ta apela tudu nhas irmons, tudu nhas paizanus, tudu nhas patrísius, nu bai, nu bai nu ba risistensia, pamodi Kabu Verdi, mas un bes, gentis meste toma otu rumu i ka ten nada ki ta pô-u xinti más orgulhozu komu ser di un país di ki risistensia i vota. Nhos manda mensajen, nu tene ajuda pa tudu zonas di kumunidadi, nu tene pesoas indikadu pa leba nhos pa nhos ba vota, pamodi kel dizavensa ki sa ta ten, dizentendimentu ki sa ta ten dentu di krexe, ok? Pusivelmenti nu ka sa ta ben ten kes postus di votu na ninhun kumunidadi pa txiga na nhos, ningen ka sa ba txiga na nhos logu, ja ki es ka sa ta txiga na nos, ki sa ta kria difikuldadis, anos go nu ta faze meius, nu ta kria meius di txiga na es, i é kela ki dja nu faze. Nu bai en masa, nu bai nu ba vota. Ami N sta li, dja N fla nhos, mi N sta li, N ten, si N ka sta, N ten algen ki ta leba nhos. Pa tudu zona nu tene pesoas indikadus mesmu pa leba nhos. É so pa nhos manda mensajen pa konbina dia ku ora pa nhos panhadu, pa nhos lebadu. Mas un bes, na 300 Congress Street, na Quincy, Massachusetts, ki é Konsuladu Jeral di Kabu Verdi. Bu ta subi na elevador, logu na primer, na, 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 na primer andar. A direita. Second floor, sa ntende na ingles. Bu ta faze bu direita, bu ta atxa kel bandera di Kabu Verdi la na porta, bu ta fla bu ben risensia, nen bu ka ta spera nen 10 minutu. Es ta txiga, es ta toma bu pasaporti, es ta emiti dadus na konputador i ka bu skese, toma kel konprovativu ma bu risensia. Asi, dia 17 di Maiu, pa nu ba resgata Kabu Verdi ku Francisco Carvalho i PAICV. Obrigadu, Alex. I tanbê un koiza inpurtanti ki N kre aviza tudu algen li, oji nu ten un enkontru li na Santana, 4 óra di tardi, Santana, i ristoranti Santana, li na Brockton, é sô bu mete na bu GPS, ristoranti Santana, Brockton, el ta txiga el ta da-u tudu informason, é 4 óra di tardi, é un enkontru ku kumunidadi, é ka di PAICV, é di kumunidadi, tudu algen ten asesu. I purki Francisco kre dexa mensajen pur kauza kel dia di jantar, Francisco ka tive nen tenpu kredi da algen ka tive tenpu propi di kredu ki foi un lokura. É un foi foi un koiza ki nunka N odja na Kabu na Amérika kontise. Nton tudu algen oji di li di li un óra. Rostu pa Santana nu ta enkontra pa nu bai faze dispidida di Francisco Carvalho ku kel mensajen fresh one. Gosi tudu koza é fresku. Nton Yuka, kuze ku ta dexa ultima palavra pa nos komunidadi ki sta li, purki bo é un imajen di komunidadi i nu sta ta odja, nu sta li pa nu ka iduka povu, pa nu abrasa nos komunidadi. Anos é diputadu sen votadu, anos, anos é prizidenti sen votadu, ministru sen votadu. Nos tudu ki sta na live, kada un di nos é un diputadu. Alex, Ok? Fala lá. Parte ku tudu orgulhu. Obrigadu pa palavras. Obrigadu e ouvintes di uh, desse programa ali, um programa e txeu informativo, edukativo, como ali tá passado txeu informações que que é fatos, que é verdade, ali tá dado opiniões dentro de realidade. Objetivo nunca é que devem trazer informação falsa, nem devem ofender ninguém. Mas às vezes tem algumas críticas que pode que que direito com pessoas unidas a falar os seus nomes e atividades que estive envolvimento nele. Mas o objetivo é, na todo momento, é de não trocar ideias, é de não trocar opiniões, é de não passar informações. Você entende? O objetivo é fazer com que a nós também de nosso lado, você entende? Não, não passa nós aquela energia ali, aquela motivação de ser engajado e com o nosso país. Para não saber o que você está passando, para ele aqui de nós. Se nunca junta, para não tomar medidas, para não melhorar alguém. É que alemão, é que italiano, é que francês, é ka xinês, é ka ningen ki sta ta ben faze-l. Pamodi ka ten ningen ki ta kuida di se kaza midjór di ki bo mésmu. Kel-li é fatus. Da algen kuza pa faze, bo sta ta faze-l sima bo ki é dónu di kel kuza. El ka ta konsigi. Pamodi bo ta konsigi faze-l ku amor. Bo ta faze-l ku ditirminason, didikason. El sinplismenti el ta faze-u el. Bu sta ntende? É sima gósi li, i bu ta ba kaza di algen, bu pode kume kumida sa sabi, ma kel kumida ki bu mai ta faze-u la na kaza pa bo, ki faze, mamá, N sta ba bu kaza oji, N sta almusa. Mo, bu mai ta faze-u el, mo, el ta faze-u el ku tudu amor. Ka ten nun kumida más sabi ki kel kumida la. Ka ten, ka izisti. Pamodi ku amor el ta pô-l tudu tenperu, el ta pô-l fai loru, el ta pô-l kularau, bu ta ntende? El ta da-l kel otu toki di mestri, el ka ta pô-u sal txeu pamodi el sabe ma sal ta faze-u mal, el ta faze-u el ben fetu, bu ta ntende? Gentis, ami kuzê ki N ten pa N fla é ka sô pa komunidadi nau, é é pa tudu diáspora, é pa tudu kabuverdianus, pa nha país Kabu Verdi ki N ta ama, Tudu nhas irmons, indipendentimenti di ideolojias diferenti, é pa nu uni, nu uni gentis. Pamodi N ten serteza ma maioria di nos objetivu é odja nos país dizenvolvidu, é odja nos país para todos. Ka nu pensa na partidu nau, nu pensa na Kabu Verdi, nu pensa na nos vizinhus, ki nos tudu ten un, ô maioria di nos ten un, ki si toma kafé ka ta almusa, ka ta djanta. Nu pensa na nos vizinhus ki ten jovens na kaza, ki mai ka ten kondisons, ki minis ku 14 anu dja ba mete na prostituison, dja ba mete na krimi, dja ba mete na droga. Nu pensa na kunpanheru sima un bês ô ki bu kuzinha un katxupa, bu ta fla si, Yuka, leba-m kel katxupa li la kaza di Alex, leba mai di Alex. El ta manda kunpanheru kumida, el ta manda-u arôs ku pexi, abo ta manda-l katxupa. Bu sta ntende? Nu meste volta pa kel realidadi. Morabeza. Pamodi é kel-la ki nos é. Anos é ka inimigu di kunpanheru, nau. I nen ka nu dexa pulítika dividi-nu. Pamodi anos é mutu más di ki pulítika i pulítikus. Pulítika é ka géra, é ka divizon. Mésmu bo é sinpatizanti di kel partidu li, si es ta disguverna país, tra-l di la. Tra-l di la pa otu. ki tene otu vizon, ki tene otu ideolojia, midjor di ki kel ki sta, pa pode governa país, pa povu i país dizenvolve i pa nu dizufrui. Pamodi nhos odja mundu di oji en dia sta rabés, sta mesmu rabés. Nhos odja kuzê ki sta ta pasa pa mundu interu. Estados Unidos, undi N ta rizidi, é un grandi izénplu, undi imigrantis ki dja dura li ki nen ka kumete krimi, so pamodi nunka es ka legaliza, sa ta ser pirsigidu. Undi ki es ten ki ta bai? É pa ses tera ki es ten ki ta bai. Si ses tera ka sta dretu, si es ka ten nada la, mo ki es ta faze? É ka pa ba disgadja? Kabuverdianus é konsienti di kuzê ki sta ta pasa. Dja nu odja ma más di ki nunka nu ten ki ta midjora nos país, nu ten ki sta pertu di nos país, pamodi nu ka sabe di li más 2, 3, 10 anu kuzê ki ta ben da, kuzê ki ta ben ser. Un grandi abrasu pa tudu kabuverdianu, nu sta djuntu, tudu di bon, ok, nu fika engajadu, nu risgata Kabu Verdi. Kontinuason di un bon dumingu, un bon simana di trabadju. Alex, obrigadu. Tudu algen, un grandi abrasu. Nu ta na Santana mas un bokadu, di li un ora i tal N ta sta na Santana. Nhos bai la, sima Alex fla, é 4 ora i enkontru ku komunidadi i mas un bes nhos pode bai la, nhos faze perguntas, nu ta sta tudu la. I Francisco i komitiva, Nuias Silva i diputadu i Silva Clóvis, diputadu Luís Pires. Pires, diskulpa-m, tudu ta sta la. Nu bai la, nu ba sta la em masa, nu ba faze kel difísil. Pina. Ta ntende? Sima dja nu, sima nu inisial, nu kre tirminal bunitu. Foi grandi, obrigadu tudu algen ki partisipa, ki engaja na kes atividadis li ki fazedu duranti fin di simana. Foi mesmu másimu. Sima Alex fla, foi un lokura, foi sensasional, foi fantástiku, foi bunitu di odja tudu povu engajadu, prontu pa risgata Kabu Verdi i prontu pa mudansa. Djentis, ami N ta fla nhos omesma palavra ki Yuka fla nhos, ki é un grandi oportunidadi oji, la na Santana, 4 óra di tardi, kel enkontru ku Francisco Carvalho. La bu ta pode bai, bu ta rijista bu nómi, bu númeru di tilifoni i bu kontaktu pa óra ki ben kes kit ki nu ta spera, kes kit ta ben di Kabu Verdi, ki krex ta ben, ki N ta kridita i pa odja si ta txoma-u na tilifoni, ma si kit rizolve na ka ben, ka ten kel kit, kes risponsáveis di PAICV, purki es ta tene kel lista, ta sta nhos nomi, ta sta númeru tilifoni, nhos kontaktu, nton kuzê ki ta faze? Es ta pode txoma nhos, poi nhos na karu, leba nhos pa konsuladu di Kabu Verdi, nhos ba risensia. Purki risensiamentu é moda bu ba aeroportu Sen bilheti identidadi, sen pasaporti, mo ku ta sai di Kabu Verdi sen pasaporti? Nhos responde-m. Frontera ka ta xau pasa, pamodi bo ten ki ten pasaporti di un país pa sabedu bo é di undi ku ben. Bo ka pode sai di ninhun país sen pasaporti. Nton, lisensiamentu, bo ka pode skolhe un algen si bo ka sta lisensiadu. Ka bu fla bo é Francisco. Fla, nha votu ki N sa ba da é na Francisco. Purki bu ten ki ser lisensiadu pa bu pode vota. Agora, fla bu e Francisco, bu ka lisensia, e moda un algen ki di mpd, purki el e ka kre Francisco, bu votu ka ta entra na konta. Nton, nos nu kre odja bu votu ta aumenta kel numeru ben grandi pa nu ten maioria kualifikadu. Nu ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Fidju di Yuka, forsa la, pega forsa dja odja, el é fresh one, el é novu, pa nu luta pa es, pa kes novus kriansas ki sta ta labanta pa ser kabuverdianu. Bo ki ten bu fidju na bu kaza, sima Yuka tene di ser asi, ne? É kel-li ki nu kre. Pa el e ba Kabu Verdi, pa el fla sin, dja N txiga nha téra. É kel-li ki é bunitu. Ta papia inglês, ta papia kriolu, ta djuga bóla, ben formadu, ku tudu kondisons. Ba oi ses primus, é kel-li ki nu kre. Ele gosta, Pamodi, né? Claro, ele ah, gosta. Ele gosta. Então, Ele não, gosta. e xa-m faze-l un pergunta, bu- e ta papia kriolu, ka? É papia sim, pode perguntar. Eu ta, ah, bu ta papia kriolu. Alex, tá E papia qual é crioulo? bu, xa, sim, yeah, e un coisa, xa-m faze-l un pergunta simples, simples. E ora ku a Kabu Verdi, kuzê ki más bu gosta di Kabu Verdi? Santa Maria. Santa Maria é doido. De kuzê ku Kuzê? gosta? Comida. Di kuzê? Comida ku alguém lá. Yeah, gente, nhos odja, ele nase na Merka. Ele gosta di Santa Maria, mas ele ka nase na Santa Maria, mas ku kumida, ku algen. Nton é kel-li ki nu krê pa Alex, nos Alex tudu também tá Kabu sabendo Verdi. jogar bola com o Menezes, ele é de lá. E as pessoas lá. Bu faze txeu amizadi la, bu ten txeu amigus la. Bu ta fla nomi di três amigu ki bu konxe la di bu ki nhos ta djuga bola djuntu. Ah, es ka fla-m, es, es ka fla-m ses nomi. Es ka fla ses nomi. Nton, nhos djuga sen nomi. Cristiano Ronaldo, Messi. É, Nton, djenti, yeah. Gente, então nu ta dizeja nhos tudo muito boa tarde, muito boa noite. Santana, 4 horas da tarde para não ser junto. Tchau, Um vai. beijo, um abraço, um Cabo Verde para todos. Tchau. Ok, tchau, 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 tchau.